Lágrimas del Reino, Tears of the Kingdom. La verdad, me encanta. Ya, pues ya ahorita miren, quiero ya jugar con él. Ponerle ahí ya la capa. Vamos a ponérsela acá de este lado. Si no estoy mal, ahí se conecta. ¿O no? A ver, vamos a ver. Aquí ustedes van a descubrir. Es un contenido ahí un poco más. Creo que... A ver, vamos a ver.